No tere taas! Iga nädal paneme ikka video üles, nii et seda kontenti tuleb nii, et tapab lihtsalt ole mees ja filmi üles. Minu selja taga on siis järgmine masin, mida ma siis hakkan tünos seadistama ja see ei ole lihtsalt kodu hobi hulle ja oma, vaid see on tegelikult see Can-Ami Maverick X3 XRS, mis siis sõidab reaalselt nagu võidusõidul ja siin enne seda, kui mina hakkan nüüd seadistama, on tehtud päris palju muudatusi. Ma vaatan, et siin on vahetud amordid, siin on tehtud kere tugevduse kõik viimne kui üks silla detail on ära vahetatud. Originaal siis turvapuur, mida noh, tegelikult ei saagi turvapuuriks nimetada, on ära vahetatud ja pandud selline, millega siis reaalselt ka saab üle katuse käia, nii et ta sulle peale ei vaju. Ja mis ma veel nägin, on istmed on ära vahetatud, siin on käsipiduri kang tal pandud, loomulikult on siin vahetatud variaatorid, tagasi lõõtsad, summutid, väljalasked, ma nägin siin interkuulerid, siin ma nägin jahutusradikas on taha toodud. Et see on nüüd tegelikult päris sihtotstarbeline pill ja muidugi on siia pandud ka küljekaitsed, kui peaks külges puusse minema või siis kellegi kokku põrkama, siis ei juhtu suga nagu suurt midagi, aga pidage meeles, kui ehitate endale sellised pille, mis sõidavad 150 km tunnis, hüppavad võibolla 10-15 meetri kõrgusele veel rohkem kaugele, et turvalisus on tegelikult kõige olulisem, sest mina ise olen täpselt samasuguse aparaadiga hobikorras metsas vasta puud sõitnud, nii et kui ei oleks korraliku turvavarustust olnud, oleks need videod ilmselt olemata olnud. Aga ma hakkan pihta, ma võtan läpaka kätte, istun sisse ja hakkan tuunima ja mitte originaalaju, vaid sellele masinele, nagu ma näitasin, on pandud Motec. Ja põhjus on selles, et klient soovis rohkem modifikatsioone, rohkem vabadust kui originaalaju pakub ja Motec on peal, et tulevikus näiteks sõita erinevate kütustega, vahetada pihusteid, teha mis iganes palju lihtsamalt, kui seda originaalaju võimaldab. Kuigi ma olen neid kümned ja kümned teinud originaalajuga ka, sõidavad väga hästi, kaasartud mu enda oma kunagi. Aga Motec toodes siia kiti, mis noh, maksab küll päris palju, ta on mingi peaaegu 5000 eurot, noh, pluss veel igasugused muud vidinad, paigaldused ja modifikatsioonid, aga noh, tuunimismugavus ja laivis tuunimine, kui sul on noh, veel rauda veel muudetud ka, on hoopis midagi muud ja muul tasemel, nii et ma hakkan pihta ja siis ma räägin teile, kuidas mul läheb, mis tulemus siit tuleb ja mis probleeme mul võib ette tulla, nii et näeme jälle.
Olen jõudnud siis poole peale oma seadistusega ja praegu ma siis olen kuskil 170 ratta hobujõu ja 150 ratta newtonmeetri juures ja kõht läks tühjaks, ma mõtlesin, et söön vahepeal ja siis möllan edasi, aga ma näitan teile siis seda Moteki logi, aga siit ma siis näen, ma monitoorin muidugi ka detonatsioonianduri signaali ja siis ma monitoorin siin turvarõhku, et kas ma olen targetis ja kui ma olen saanud kõik sinna, kus ma olen tahtnud, siis ma hakkan eksperimenteerin natuke süütega ka, vaatan mida ta tahab, et kas tahab näiteks ka veel lahjemat kütusesegu ja sellised, ütleme siis fine tuningu asjad käivad alles siis, kui turborõhk ja kütuserõhk või kütusesegu on paigas ja siis ma hakkan otsima seda, kas ta tahab lahjemat segu või tahab ta hoopis rikkamat segu või mis küütenurka ta tahab ja millal hakkab mootor siis detonatsiooni leidma ja sellest ma räägingi siis pärast, mis tulemusin ma jõudsin, ma lähen praegu tõmman väikse kõhutäie ja siis räägime edasi. Mis ta sai, võtan kohe pingist ära, aga jagan teiega siis natuke rõõmu ka. Ta tegi mulle maksimumiks 180 ratta hobujõudu ja 151 ratta newtonmeetrit, aga ma tsipakene kärpisin, et vaatsin see 98 kütus on suht piiri peal seal ja jäi siis 177 hobujõudu ja kui väga kuum oli, siis tegi 174 hobujõudu rattast. Aga ma arvan, et see, no vaata nüüd seda kere nagu, see ei kaalu ja mitte midagi. Nüüd oleks huvitav teada, kuidas see tagasiside on võistlustel, et kuidas ta sõidab. Seadistasin ka launchi ära, see on siin videos näha. Vaatsin, et 2600 pööret selle variaatoriga tundub okei. Vaatsin, et rihm ei libise variaatoril ja temperatuur püsis kontrolli all. Me reguleerisime ära ka sellel silla kokkujooksud ja nüüd kui tünos olin, siis ma tegin tagaveolisena, siis need vägevad rehvid hakkasid mul juba sulama ka, aga ära need ei rikkunud õnneks. Ja nüüd ma lähen tõmman väikse launchi tänaval ja siis sellist on kliendile ütlen, et nüüd on aeg minna testima.